llawn bywyd. Just eisiau gwneud bob dim i pawb, rili. Os o'n i angen rhywbeth, o'n i'n gwybod fatha, na i fynd â Josh. Eitha am gofyn cwestiwn, eitha jyst neud o. Mor ffeind fyd, a sa chdi methu deud gair drwy, bod mae'n siwr swn i'n gallu. Ond sa pobl eraill jyst yn cytuno efo fi, dwi'n meddwl bod o'n digon o fai. Mel, ti oedd i bam o. Be oedd y ti'n feddwl pan ysdi Global Abbey wedi cysylltu efo Prosiect Pum Mil? Nes i grio pan nath i ddeud bod ti wedi wneud o. A mwy pan nath i ffonio fi i ddeud bod chi wedi cytuno. Be fysa Josh yn meddwl? Fysa fo yn flin bod o'n yma i cymryd rhan. Ond fysa fo yn really hapus. Fysa fo wedi bod wrth i fodd neu hyn, ia. Dwi eisiau rhoi yn ôl i'r gymuned am bod nhw wedi gwneud cyn gymaint iddyn ni dros yr amser yma. Ac do'n i'm yn gwybod sut arall i wneud o, rili, heblaw rhoi rhywbeth mawr fel o'n ôl iddyn nhw.